It's a fucking GMC 2000. Yeah. It's not a real truck, it's just imitation. Yes, GMC, it's imitation truck. Yes. It's not a real. It's an imitation plastic, imitation metal. Fucking bugger imitation. It's not a real truck. It's fucking fucking GMC. Yes, it's a real shit GMC. Yes. It's not a real light on the roof. No. It's marchepied invisible. Yes. Yeah, it's not a real, huh? Plastic fucking no, no good. No, no good. Jimmy, oh, Jimmy. C'est un nom de Stones, Jimmy. My name is Jimmy. GMC. GMC. Fucking truck. Yeah, miss a stud. Miss one stud. Ouais. C'est sûr, GM, tu perds des bouts partout. Tu vois l'entrée, regarde. Il en a perdu ses ailes, l'entrée. Ouais. Tout un GM, ça, hein? Pour ceux qui comprennent pas l'anglais, là, j'ai dit que c'était une imitation de truck. Ils ont essayé de faire des trucks. Hein? Des trucks qui prennent l'eau. 4x4 qui coule à flot. Pas grand chose à faire de ce truck là, hein? Pas grand chose à dire non plus. Même pas un vrai windshield. C'est un plastique craqué qu'ils ont mis. Ouais. Hey, hein? You want to see inside? It's a real shit inside. SLS. No, he's locking. Obligé de barrer ses portes, sinon ils vont tomber à terre. Oh! Oh! Hein, tu vois? Obligé de barrer ses portes, ils vont tomber à terre. There. The starter is right there. Right fucking there, starter. Mais c'est une imitation de starter. C'est même pas vrai. C'est tous des petits noirs qui sont cachés autour du hood puis qui tournent la poignée. Quand ils tournent la clé. Ouais. Les petits noirs, ils pognent un choc électrique quand ils tournent la clé. Fait que là, ils se mettent à tourner au plus criss parce qu'ils veulent le partir, t'sais. Imitation de truck. C'est la même affaire, c'est dans le différentiel en arrière, avec un petit noix de cachet. Fait que là, ils se mettent à pédaler quand ils payent sur le gaz, ça les fouette un peu. Tu sais, le 4x4, on n'en parle pas. Les petits noirs sont fatigués, regarde. Ils ont commencé à l'eau chère. Ouais, ils ont les mains usées en esti, là. C'est le vent qui a de l'allure là-dessus, c'est le winch. T-Max 9000. Ouais. Pour de ça, imitation de truck. Ils ont essayé de faire des trucks GM. Ils vont peut-être réussir un jour, en 2010. Ouais. Même en 2010, il n'y a pas grand chose à voir sur un GM. C'est encore les mêmes petits noirs en dessous du hood, les mêmes petits noirs différentiels. Ils ont peut-être rajouté 2-3 de plus qui se fatiguent moins vite là, mais pas là de ça, pas grand chose. Le DAF qui allume ses chandelles le soir, s'il veut voir de quoi.
Ouais, pas grand chose à dire sur un GM, hein. À part que j'aurais dû ben du don dû m'acheter un bon Ford.